tong jorao Khowaini simi Aguli thanglaisu khwlaimani Lahar no nashika hinke shanani klayo obo Lahar engleya maikai mankha nuknairok no shawipa no kahamke Khowaini simi Aguli thanglaisu khwlaimani Lahar kotor wati wamani bagai hatai kowagai belaino thangthogia faitogia angwi tongkha tabu krak salfungo damnai romoi olaharo kajawi ma tongkha kabang kok malkhok no haini bagai birmano klaikha thanglaisu khwlainai rok alaharo montri tingkuroini malkhongbo kajawi ma tongkha o salo bono naikolnai rok malkhong dumui se lairiwi manlaisiwo Lahar kotor se asak hamya hinui tongko songlukurok birman angjakha bufru o jungjalokni yakni yogui manai nasinglaichak tongko songlukurok Bureau Report News Now